Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó bái, gom asó né? Añí ze nacíd tó forir, nacíd tuли hoiyé bái, onoráttu ziyán dóitto mone hoiyé. Uggwá de asé furani lói baicca mikká domot fúniba. Thánda thánda boiyar hánor kúcbu tuáñr dile dhake de tuáñre, ó zununi. Thánda thánda boiyar hánor kúcbu tuáñr dile dhake de tuáñre, ó zununi. Tuáñr dilot rakí furani zargói sógor faní. Tuáñllai bóli añára noóile ói kurbani. Thánda thánda boiyar hánor kúcbu tuáñr dile dhake de tuáñre, ó Amir sáb. Átot hóra zudi golat dile fañsi, tó tuáñr mukot dekóm miçá háñsi. Thánda thánda boiyar hánor kúcbu tuáñr dile dhake de tuáñre, ó Amir sáb. Bou fuain sári beggún di kurbani, mozlumollai bóli mujahid boni. Thánda thánda boiyar hánor kúcbu tuáñr dile dhake de tuáñre, ó Amir sáb. Dilot rakí tuáñr de furani, duni sógottú narar zargói faní. Hoçé faiyum tuáñre ehón añára hon bái, aró ar zununi zudi tuáñllai bóli. Tuáñr mehénnotor forai no fariyum, añára tuáñr zindigire sani. Thánda thánda boiyar hánor kúcbu tuáñr dile dhake de tuáñre, ó Amir sáb. Golat zudi tuáñr aró aile fañsi, tó de tuáñr mukot miçá háñsi. Himmot dilai añáráre, tui aró tuáñr golat aile fañsi. Zudi hañsé faitam, bukot tani loitam, zudi hañsé faitam, bukot tani loitam, dilor bútore tuáñre zaga ditam. Thánda thánda boiyar hánor kúcbu tuáñr dile dhake de tuáñre, ar zununi. Zudi bonor faki zudi hoi faritam, Kurhan mari tuáñr ehón hálot saitam. Dilot zole tuáñr cúde ar furani, rai no fari tuáñlla sógor faní. Saudi Arobottún ki aramot accíl, Ruáingallai bóli tuáñr façil dil. Arkanor zobinot zai mara mara cíkai, Arkanor zobinot zai mara mara cíkai, añára Ruáinga koumollai. Allah hayat barok añárar Amir sábor. Allah pake tuáñr dilot diye sobor. Golat fañsi, átot hóra lagai di, tó kene tuáñr mukot dekír micthi háñci. Thánda thánda boiyar hánor kúcbu tuáñr dile dhake de tuáñre, ó Amir sáb. Ki muillo zinis Arkanor bútor, Ruáinga koumollai rakí yadot. Thánda thánda boiyar hánor kúcbu tuáñr, dile dhakéle tuáñre hál zununi. Fura koume hañder bugot sogor faní, tollai bóli ehón aró zargói zori. Thánda thánda boiyar hánor kúcbu tuáñr, dile dhakéle tuáñre hál zununi. Hókkol tonzime, hókkol tonzime koumor loi gorí giyói beimani. Imandari tui ekzon Arkanor lami. Fura koumollai bóli zeto diyó kurbani. Házar házar tuáñró meherbani. Thánda thánda boiyar hánor kúcbu tuáñr, dile dhakéle tuáñre ó Amir sáb, dile dhakéle tuáñre hál zununi.